Nacha buna nkona goeta round nkokora ande empowerment ase abasae ba Nyamira. Ase engencho y'emeremo eyio ngokora, nigo nareteire abana bodaboda b'ekeombe gekorokwa Mokomoni Bodaboda Self Help Group. Ase engencho y'emeremo eria bagokora, igo ntagete bachie gochaka egento gekorokwa table banking. Erinde kingocha gocha riria nabeire gavana, eke negento togocha gotwara buna esaku. Nyore giakinire, naende ngosoe ase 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 obogavana Nyamira aria, chibesa chiroo chichire, mbamentere, erinde mokonye ebinyoro ebi biaito birabe. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja hapa nimeleta cheque ambao ninawakabidhi hawa. Nini sijui mko na account gani? Wako Cooperative Bank. On Monday ama on Saturday niko na pesa, kwa sababu hii pesa iko tayari kwa banki, ilikuwa inangoja hapo kidogo, kwa sababu tulikuwa na msukosuko mingi. Siku ya leo nimewaletea pesa, sio 100,000 peke yake, 100,000 maana kwa hiyo 100,000 tari chiro chichio plus 30,000 plus 10,000 plus 7,000. How much is that? 147,000. Nachinaretera Ngorera, nondete mubwate where is the treasurer? Treasurer na yeye. Where is the